Jinoe tanyoe ulang kaji kembali mengenai dengan tata cara salat berjamaah yang terkhusus untuk ureuëng nyang masbuk dan ureuëng nyang muwafiq. Ya. Jadi, dalam geutanyoe melaksanakan salat berjamaah, tentu saja hana terlepas daripada dua boh sifat nyang geutanyoe sebutkan tersebut. Adakala geutanyoe dinamakan dengan muwafiq ataupun dinamakan dengan masbuk. Nah, apa yang dimaksudkan dengan muwafiq? Artinya orang yang masuk, ureuëng nyang tamong di dalam sembahyang dalam watée nyang sempat membaca Fatihah yang sempurna sebelum rukuk imum. Nah, ya, tamong dalam sembahyang na watée nyang lôt untuk tabaca Fatihah yang sederhana dan sempurna sebelum rukuk imum. Ya, nyan meunan dengan muwafiq. Ya, ataupun ureuëng nyang meusigoe ngon imum. Ya. Oleh nyan nyang keudua masbuk. Nah, masbuk adalah ureuëng nyang tamong dalam sembahyang pada ketika imum mantong membaca ataupun teungku imum mantong geudong nyang hana lôt lé watée untuk geutanyoe tabaca Fatihah nyang sederhana dan sempurna ka geurukuk teungku imum. Nah, tateumé baca Fatihah tanyoe tapi hana lé sempurna. Nah, dengan keadaan yang sederhana. Artinya, kon lambat that bacaan bak tanyoe dan kon tajam that bacaan teungku imum. Nah, dengan bacaan yang sederhana, han habéh tabaca Fatihah ka geurukuk teungku imum, nyang geupeunan dengan masbuk. Ha. Jadi, kedua macam sifat tersebut, antara muwafiq dan masbuk, di dalam melaksanakan mengikuti imam, nyoe ketentuan jih ataupun hukum jih berbeda. Ha, ataupun hukum jih hana sama. Nyang maksudkan dengan hana sama, muwafiq adalah ureuëng nyang tamong lam seumayang nyang na watée untuk baca Fatihah nyang sempurna, sama dengan meunyoe hana habéh geubaca Fatihah, teungku imum ka geurukuk, gobnyan han jeuet rukuk. Ha, ya. Nyan meunyoe ureuëng nyang muwafiq ikot. Ha. Kemudian masbuk adalah ureuëng nyang tamong di dalam sembahyang pada ketika teungku imum mantong geudong, tetapi hana lé watée untuk bisa geutanyoe membaca Fatihah yang sempurna, kemudian teungku imum ka geurukuk, nyan geutanyoe baca bi meuteumé baca dan wajib rukuk. Ha, ya. Baca bi meuteumé baca dan wajib rukuk ngon teungku imum. Makna bi meuteumé baca, bi nyang tateumé baca sebelum teungku imum rukuk. Ha, meunyoe ihdinas siratal mustaqim. Allahu akbar, teungku imum. Nyan geutanyoe bék teuhaba bih lé siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya. Ban cit wajib rukuk pat mantong nyang teungku imum rukuk, na mantong nyang geutanyoe teumé baca, na sagai nyang wajib tabaca. Ha. Ka. Kemudian yang sering, nah, terjadi kesalahan geutanyoe pada masbuk. Nah, nyoe bak muwafiq bunoe kebiasaan jih hana niet nyang terjadi masalah. Nah, kan? Pakon niet terjadi masalah? Karena sembahyang geutanyoe meusigoe ngon imum, takbiratul ihram sigoe ngon imum kadang. Adapun watée tanyoe panyang sigohlom geurukuk teungku imum, niet terjadi masalah. Tapi nyang le terjadi masalah geutanyoe dalam berjamaah yaitu pada ureuëng masbuk. Ha. Peue masalah? Ha, nyang sering geutanyoe kalon permasalahan ureuëng masbuk, ya, pada ketika gobnyan geutamong dalam saf, ya, untuk berjamaah, sementara teungku imum teungoh geurukuk. Ya, nah, tapi gobnyan paih geutamong lam saf, teungku imum teungoh geurukuk. Ya, sama dengan takbiratul ihram gobnyan, teungku imum pada posisi rukuk. Peue permasalahan nyang bukon nyang terjadi bak masbuk nyang bukon nyang geurumpok teungku imum bunoe bak rukuk? Permasalahan jih, Ya, apabila ureuëng masbuk nyan geutakbir, Allahu Akbar, sigoe geutakbir, kemudian langsung geurukuk deungon hana geutakbir lé sigoe teuk, nyan rayeuk kemungkinan hana sah seumayang. Ha, ka? Itu dah malam Allahu Akbar, rukuk ju. Karena Teungku Imum bunoe teungoh geurukuk. Ha, agaknya balieu geutakbiratul ihram langsung geurukuk. Sementara geutakbir bunoe sigoe, nyan besar kemungkinan hana sah seumayang. Ha. Ka? Pakon keu jih hana sah seumayang? Karena takbir nyang geuucapkan lé ureuëng masbuk bunoe pada posisi dua boh buet. Peue dua boh buet? Saboh buet yaitu takbiratul ihram, saboh buet tu yaitu rukuk. Ha. Karena ban dua boh buet nyan na takbir. Takbiratul ihram na takbir, kemudian bak tatreun bak rukuk pun na takbir. Jadi meunyoe sigoe ada takbir, nyan takbir nyan wajéb bagi tanyoe untuk taniet nyoe keu takbiratul ihram. Ha. Meunyoe sigoe ada takbir, wajéb taniet takbir nyan keu takbiratul ihram. Ha. Ka? Meunyoe hana taniet lagée tapeugah bunoe, Allahu Akbar, takbir dia langsung maju tarukuk. Nyan bateue seumayang dikarenakan takbir geutanyoe nyan di antara dua boh buet nyang ban dua boh buet nyan na takbir. Ha. Takbiratul ihram geutanyoe na takbir, takbir rukuk pun na takbir. Pat idong takbir nyan? Meunyoe taniet keu takbiratul ihram, berarti takbir nyan idong bak takbiratul ihram. Ha. Meunyoe hana taniet sapeue pih, sama dengan di antara takbiratul ihram dan takbir rukuk. Sama dengan keu takbiratul ihram hanjeuet, keu takbir rukuk pun hanjeuet. Ya. Takheun jeuet keu takbir rukuk, sementara takbiratul ihram hana. Ha, maka meunyoe sigoe geutanyoe takbir pada ketika geutanyoe rumpok Teungku Imum bunoe bak rukuk, nyan wajéb bagi tanyoe untuk taniet takbir nyan keu takbiratul ihram. Nah, hanjeuet taniet keu takbir rukuk dan hanjeuet hana taniet rukuk. Ha, ka? Tapi nyang leubeh gét nyoe kiban, nyang leubeh gét beuna dua goe takbir. Allahu Akbar, takbiratul ihram. Óh nyan Allahu Akbar untuk tatreun bak rukuk. Ha. Nyan nyang ka pasti, artinya rukun takbir pertama keu takbiratul ihram dan takbir nyang kedua keu takbir rukuk. Ha, nah. Tapi sementara, nyan man alèh hana deungoe lé, bukon alèh hana keu hana buah. Kuaji miseue ureuëng asai lé takbir, Allahu Akbar, Teungku Imum rukuk, Allahu Akbar, rukuk aju. Ha, nyan lagée tapeugah bunoe, besar kemungkinan hana sah seumayang. Pat iduek hana sah seumayang, meunyoe hana taniet takbir nyan keu takbiratul ihram. Ha. Nah, ya, nah. Ha, empo ba, gimana? Sah, karena takbiratul ihram nyan takbir nyang wajéb, sementara takbir rukuk takbir sunat. Adak pih meusti tanyoe lé takbiratul ihram, hana ada takbir watée tatreun bak rukuk, hana peue cit. Ha, tapi bunoe pakon cit, bukon han sah seumayang teuh, karena posisi takbir geutanyoe nyan di antara dua boh buet nyang na takbir. Ha, jadi ho tapeudong takbir nyan, nyan payah tatentukan deungon niet. Ha, meunyoe taniet keu takbiratul ihram sama dengan sah seumayang, meunyoe taniet keu takbir rukuk han sah seumayang, dan meunyoe hana taniet sapeue pih juga hana sah seumayang. Ha, karena hana pat idong peue takbir nyan keu takbiratul ihram, adapun takbir nyan keu takbir rukuk. Ha. Ya. Nyan hana payah. Ya. Nyan hana payah. Pakon nyan hana payah, adapun cit ka bak tayue Teungku Imum meudeh bak sujud. Ha. Tanyoe deungon bukon baru takbiratul ihram, Allahu Akbar, sedangkan Teungku Imum teungoh sujud. Nyan baki tanyoe hana payah lé takbir ataupun hana payah takbir untuk treun bak sujud. Teuma pakon teuma bak rukuk bunoe payah tatakbir? Karena antara takbiratul ihram dengan rukuk, meunyoe bahasa tapeugah tanyoe, ban kheun buet nyang beriring. Ya, mana beriring setelah geutanyoe takbiratul ihram, bak deueng nyan, putra buet seulanjut jih rukuk. Ha, ka nyan dua boh. Artinya antara takbiratul ihram dengan rukuk diselangi sagai lé baca Fatihah. Fatihah nyan deueng. Saban lagée posisi takbiratul ihram. Nyang buet geutanyoe lheueh bukon takbiratul ihram putra rukuk. Ha. Jadi bak buet nyang tapeubuet lheueh takbiratul ihram, nyan nyang harus bukon tabedakan bunoe takbir. Meunyoe taniet keu takbiratul ihram sama dengan sah seumayang, meunyoe taniet keu takbir rukuk ataupun hana taniet sapeue pih, hana sah seumayang. Ka alasan jih kira berapa? Ya. Nyan nyang tapeugah bunoe, nyan nyang leubeh paih dan nyan nyang hana terjadi kesalahan. Ha, kan? Takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar sigoe teuk. Nyan ka pasti. Nah, artinya apa? Takbir yang pertama keu takbiratul ihram, takbir yang kedua keu takbir rukuk. Ha, tapi nyang keubiasaan geutanyoe jareueng nyang takbir dua goe. Nyang na sagai Allahu Akbar, rukuk aju. Ha, ka? Nyan lagée tapeugah tanyoe, nyan besar kemungkinan han sah nyan. Ha. Bak rukuk sagai, nya, bak rukuk sagai nyang masalah. Ya? Ha, bak i'tidal jeuet geutanyoe, bak sujud jeuet kemudian apa ya takbir, lian bak dua tasyahud pih jeuet. Nya artinya hana payah takbir, langsung ju tatreun bak teumpat pat nyang teungku imum. Nah, tapi meunyoe bak rukuk, nyan nyang payah lagée tapeugah sagai. Ya. Ureueng kan masbuk. Ya. Teungku imum kan dah sujud. Ya. Tanyoe tadong hana sujud ju. Tapreh nyan kiban? Tapreh. Artinya hana lom tatamong lam seumayang, lom takbiratul ihram. Hana peue. Ya. Tapreh teungku imum sampai geubeudôh. Ha, sampai geubeudôh baru tanyoe takbiratul ihram. Tapi seumaken geutanyoe bagaih bukon taikot imum, seumaken le pahala. Karena seumaken treb geutanyoe dalam berjamaah. Ha, jadi bunoe teungku imum deungon bukon keu i'tidal, tatakbir ju Allahu Akbar itu. Sama dengan geutanyoe ka bergabung ngon teungku imum, bak i'tidal kon ka. Ha, ka? Sampai keudeh sujud, sampai dong lom. Nyang geutanyoe hana lom teuhitong. Karena baru teuhitong geutanyoe ikut berjamaah ngon teungku imum, meunyoe tarumpok bak rukuk. Ha, ya. Meunyoe tarumpok teungku imum bak rukuk, nyan berarti teuhitong geutanyoe keu rakaat nyang bukon nyang pertama. Ha. Meunyoe tarumpok teungku imum selain daripada rukuk, pat mantong nyang tarumpok, nyan geutanyoe hana geukira lom bukon meurumpok rakaat. Ha. Ya, karena nyang bukon penentuan meurumpok rakaat ngon hana meurumpok, meunyoe geutanyoe tarumpok teungku imum bak rukuk. Ha. Nyan pun deungon na keuteuntuan silom. Ha, kon saja lagée tapeugah tanyoe, ban tarumpok bak rukuk ju nyan ka meurumpok rakaat. Ha. Na keuteuntuan nyang laén lom nyang bukon nyang harus beuna geutanyoe lakukan pada saat geutanyoe taikot imum pada rukuk. Ha. Ya. Seumayang, ya. Ha. Ya. Hana lom. Nah, geutanyoe baru meurumpok rakaat ngon teungku imum, pat tarumpok teungku imum bak rukuk. Ya. Meunyoe rumpok teungku imum bak rukuk, ya, tapeugah ju deungon keuteuntuan jih nyang pertama lagée tapeugah bunoe na takbir. Óh lheueh nyan nyang keudua geutanyoe tateumé rukuk ngon teungku imum nyang meurumpok tumakninah. Ya, mana tumakninah putra? Meurumpok seungab geutanyoe ngon teungku imum sebelum teungku imum geubeudôh dari rukuk. Ha, meuti bunoe, teungku imum ka geurukuk. Dia Allahu Akbar. Meurumpok trok jaroe di keudeh bak buet kreueng teuôt dan seungab siat, baru teungku imum sami'allahu liman hamidah. Nyan dia meurumpok rakaat. Ya. Tapi dia ada kata baca pun subhana rabbiyal. Hana buet. Geutanyoe meunyoe ka tarumpok teungku imum bunoe bak rukuk deungon yakin teuh meurumpok tumakninah, nyan geutanyoe untuk lheueh teungku imum, Taulangi padum boh teuk nyang han sép. Ha, miseue ka lheueh tarumpok ngon Teungku Imum dua boh. Seumayang Maghrib. Berarti tanyoe tatamah teuk saboh teuk. Ya, nah. Tapi meunyoe selain daripada tarumpok Teungku Imum bak rukuk, pat mantong nyang meurumpok Teungku Imum, tanyoe hana geukira rakaat. Ya, nyang penting ada, ha? Pendek nyoe meurumpok bak sujud di Teungku Imum. Ha. Tapike nyoe ka meurumpok saboh rakaat, tatamah laju nyang han sép. Ya, padahai keuteuntuan meurumpok rakaat, meunyoe tarumpok Teungku Imum bak rukuk. Dan pun deungon keuteuntuan jih meurumpok tumakninah geutanyoe, artinya piôh siat dalam posisi rukuk, sujud, rukuk beserta deungon Teungku Imum. Ya. Meurumpok. Nyan meunyoe untuk meurumpok pahala jamaah tanyoe, adak pih Teungku Imum ka geuduek tasyahud akhé. Tanyoe barô troh takbir Allahu Akbar lheueh ikot imum maju. Awai nyan taduek bak tasyahud akhé, lheueh taduek tanyoe assalamualaikum Teungku Imum. Ya, nyan meurumpok cit pahala jamaah. Ya, teuma pahala jamaah nyang dia meurumpok nyan, teuntée saja hana sabe ukuran jih deungon ureuëng nyang meurumpok Teungku Imum bunoe bak takbiratul ihram. Ya. Arti jih peue, walaupun geutanyoe tateumé Teungku Imum sebelum saleuem, ya, tateumé takbiratul ihram geutanyoe sigohlom saleuem Teungku Imum, nyan meurumpok geutanyoe pahala jamaah nyang sempurna. Artinya peue? Pahala jamaah 27. Tapi ngon ureuëng nyang meurumpok bak phon bunoe, hana sabe ukuran. Ya, beutôi tanyoe bi boh iték. Ureuëng nyang phon bunoe, bi manok kadang. Ya. Nah, lah umpama. Nyang maksud nak peugah, ukuran pahala jih sama, artinya jumlah jih sama, tapi ukuran jih nyang berbeda. Ya, nyan ka, ha? Jadi untuk meurumpok rukuk, untuk meurumpok rakaat geutanyoe bunoe ngon Teungku Imum, nyang pertama, tateumé Teungku Imum bak rukuk deungon keuadaan tumakninah geutanyoe nyang tayakini, bék ibarat nakheun, bék meusigoe ngon beudôk. Geutanyoe bék tatreun, Teungku Imum beudôk. Ya. Ka? Nyan nyang jeuet bukon nyan hana meurumpok rakaat geutanyoe. Tetapi pada sebahagian Teungku Imum geutanyoe ladôm, gobnyan geutakbir sami'allahu liman hamidah nyan kon bak phon geugrak droe geuh dari rukuk. Ha, tuan jih ka lheueh geudong tadi baru sami'allahu liman hamidah geutanyoe. Ha, mik gitu jiôh. Lheueh geudong baru geukheun sami'allahu liman hamidah. Sementara geutanyoe makmum bunoe nyang tarukuk ngon Teungku Imum bak tapike meurumpok tumakninah, ternyata hana meurumpok. Nyan geutanyoe hana meurumpok rakaat. Nya, ka saboh. Nya. Nya. Apa? Nya. Nya. Hana payah takbir. Selain daripada meurumpok Teungku Imum bak rukuk, hana payah takbir untuk ikot buet Teungku Imum. Nya. Bak rukuk sagai nyang inan beutarumpok takbir. Ya, dia beuna takbir lheueh takbiratul ihram. Dan inan nyang lagée tapeugah bunoe apabila hana ada takbir, inan kemungkinan jeuet keu han sah seumayang. Ya, karena keadaan jih lagée tapeugah bunoe. Tuan? Hana peue dalam arti jih makna hana peue inan meunyoe hana tateupeue, hana geuyue. Tapi ban ka tateupeue lagée nyoe meusti jih hana geuyue, tapi tapeubuet cit tanyoe karena keugalak-galak di tiga. Ya, ka? Nyan bisa fatal cit, arti jih geukira tanyoe ureuëng nyang main-main, ya, dengan ibadah. Nyan bisa juga jeuet keu bateue seumayang. Ya, karena tala'ub geukira dalam bahasa kitab, nyoe bahasa tanyoe, ureuëng nyang main-main dengan ibadah. Artinya batai nyang hana geuyue, tajak peubuet. Nah, ha? Lagée miseue jih takbir tanyoe, ha, ataupun beuet jaroe. Ha, beuet jaroe pada dalam sembahyang tanyoe na peuet macam. Ha, nyang geuyue beuet jaroe. Toh teumpat beuet jaroe nyang pertama pada ketika tanyoe takbiratul ihram, Allahu Akbar, beuet jaroe. Óh lheueh nyan nyang keudua watée tarukuk, Allahu Akbar, beuet jaroe. Nah, Óh lheueh nyan nyang keulhèe watèe tabeudôh dari rukuk, sami'allahu liman hamidah, beujaroe. Óh lheueh nyan watèe tabeudôh dari tasyahud nyang pertama, nyan juga sunat beujaroe. Ha. Selain daripada peuet boh teumpat nyan hana sunat beujaroe. Ha. Kiban man ladôm ureueng ban geubeudôh dari sujud rakaat pertama keu rakaat nyang keudua beujaroe. Allah. Hai beudôh beujaroe leubeh. Ya. Nyan hana geuyue. Ya. Nyang geuyue hanya peuet boh teumpat nyang na sunat untuk mengangkat tangan. Ya, jadi tapubuet nyang bak teumpat nyang laén nyang hana geuyue. Ya, deungon tapeugah, kita peugah bunoe keu galak-galak até, nyan jeuet keu bateue sembahyang, karena geupeunan tanyoe ureueng nyang tala'ub deungon ibadah. Ya. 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 Kiban sih? Ya. Ya. Ya, ya, ya. Ya, nyan ban dua boh beujaroe. Beujaroe bak tasyahud geutanyoe nyang pertama bunoe, nyan beujaroe karena mutabaah imum. Ikut imum ikut. Karena Teungku Imum beujaroe, geutanyoe pih beujaroe. Óh lheueh nyan beujaroe bak keudua bunoe, karena nyan teumpat droe teuh. Ha, teumpat droe teuh. Taduek tasyahud nyang pertama, nyang apabila tabeudôh daripada tasyahud nyang pertama nyan, sunat mengangkat tangan. Ha, beujaroe. Allahu Akbar. Ha, ka. Kemudian teuntang geutanyoe bunoe tarumpok Teungku Imum bak tasyahud pertama Teungku Imum, sementara geutanyoe baru saboh rakaat. Nyan lom, ha? Teungku Imum ka geuduek tasyahud nyang pertama. Geutanyoe baru rakaat phon. Kon ka taikot cit Teungku Imum geutanyoe bukon bak tasyahud nyan. Nah. Kemudian geubeudôh Teungku Imum dari tasyahud nyang pertama, nyan lé Teungku Imum nyan sunat membaca takbir. Ya, dari, bukon geubeudôh sujud, tasyahud nyang pertama nyan keudong dan sunat mengangkat tangan. Nah, sementara geutanyoe nyang ikot imum bunoe kon bak posisi droe teuh tasyahud nyang pertama nyan, nyan geutanyoe hana disunatkan untuk bertakbir. Nah, beudôh dari duek tasyahud ngon Teungku Imum bunoe, geutanyoe hana sunat membaca takbir. Nah, peue cit geutanyoe sunat beujaroe sagai. Nah, tabeudôh dari nyan, beudôh ju nyan beujaroe. Ha. Pakon geutanyoe hana geusunatkan takbir? Karena geutanyoe bunoe watèe tabeudôh dari sujud keu duek tasyahud nyang pertama bak teumpat Teungku Imum nyan, ka lheueh tabaca takbir. Ya, Allahu Akbar, takbir duek. Ka? Ya, sementara takbir nyang seharus jih tanyoe, óh lheueh tabeudôh dari sujud nyang keudua rakaat pertama, ho tapiôh takbir, Allahu Akbar, leubeh bak deueng. Ka? Tapi takbir nyang seharus jih tapakèk bak deueng nyan tanyoe, ka tapakèk bak duek bunoe. Ya, sementara watèe tabeudôh dari duek nyan, geutanyoe hana lé takbir. Ya, nah, artinya hana lé geusunatkan untuk membaca takbir. Ban cit beudôh ju mantong dan sunat beujaroe. Teuma pakon tabeujaroe nyan? Karena mengikut bagi buet Teungku Imum. Karena Teungku Imum nyan bak geubeudôh nyan na geubeujaroe, geutanyoe pun sunat tabeujaroe. Ha. Dan cit, geutanyoe ka deungon Teungku Imum bak rakaat terakhir. Nyo, sama cit. Geutanyoe baru rakaat phon meuti. Teungku. Ah, hana deungon rakaat cit nyan. Nyan sunat, hana sunat membaca takbir pada tabeudôh geutanyoe, nyang pada saat tabeudôh nyan kon beudôh pada posisi droe teuh nyang geusunatkan beutakbir. Nah, artinya peue? Tarumpok Teungku Imum bak tasyahud nyang pertama, sementara geutanyoe baru tasyahud, sementara geutanyoe baru saboh rakaat. Adapun tarumpok Teungku Imum bak tasyahud nyang akhé, sementara geutanyoe bak rakaat nyang keulhèe. Ya, ka? Nyan ban dua boh teumpat nyan nyang taikot duek bunoe geutanyoe sajan Teungku Imum untuk membaca tasyahud, watèe tabeudôh hana disunatkan untuk bertakbir. Nah, ban cit beudôh. Nyang hana disunatkan, ya. Nyo. Tapi kalau tetap. Nyang keu lagèe tapeugah, apabila talakukan ata nyang hana geuyue, nyang tateupeue tanyoe hana geuyue, alah tateupeue ju. Nyan bisa jadi geukira tanyoe ureueng maén-maén ngon ibadat. Nya. Nya laén lom, ha, teupeue tuwoe teuh laén, ya. Nyoe nyang jeuet keu masalah jih meunyoe tateupeue kemudian adalah padub buet ka biasa. Ha, takbir ju. Nyan geukira tala'ub. Karena dalam ibadah biasa bi kan karena ka biasa. Karena dalam ibadah jih han jeuet tatamah-tamah. Ya, harus lagée nyang keuteuntuan droe dan han jeuet tabeukureueng. Ya. Ya. Nyan beutôi. Nyan pih saboh keubiasaan. Beudôh dari rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Ya, ka? Arti jih peue? Beuo jaroe lom, Rabbana lakal hamdu. Nyan juga hana geuyue. Peue hana geuyue? Hana geuyue beuo jaroe. Pakon hana geuyue beuo jaroe? Karena Rabbana lakal hamdu nyan kon doa. Ha, ka? Kheun Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Kon doa nyan. Ya, maka hana geusunatkan untuk beuo jaroe. Peue cit Rabbana lakal hamdu nyan, nyan pujoe. Ha, pujoe peugah, "Rabbana lakal hamdu, ya Allah, bagi Droeneuh pujoe, mil'us samawati, nyang peunoh langét, wa mil'ul ardi, dan peunoh bumoe." Ya, nah. Jadi peugah pujoe kepada Allah kon meudoa. Ya. Maka bék peugah bék tabeuo jaroe. Ya, nyan cit sami'allahu liman hamidah, langsung. Ya. Bék sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Nyan pun saboh keusalahan nyan, ya. Nyang apabila tapeubuet lagée tapeugah bunoe hana geuyue, tateupeue han jeuet, nyan jeuet keu masalah, geukira tanyoe ureuëng nyang tala'ub meunyoe bahasa kitab, meunyoe bahasa tanyoe geukheun deungon meu'en-meu'en. Ya. Ka nyan. Jadi ka dua boh poin jih. Nyang peurtama bunoe, watée geutanyoe tarumpok teungku imum bak rukuk, nyan geutanyoe lheueh tatakbiratul ihram, tatakbir sigoe teuk untuk treun bak rukuk. Ha, ka? Óh lheueh nyan nyang keudua, apabila taduek geutanyoe ikot teungku imum kon bak duek droe teuh. Ha, makna kon bak duek droe teuh, kon bak duek droe teuh membaca tasyahud nyang peurtama. Tapi beucit taikot teungku imum bak tasyahud teungku imum. Nyan óh watée tabeudôh geutanyoe dari duek tasyahud ngon teungku imum nyan, nyang kon bak teumpat duek tasyahud droe teuh, hana geusunatkan untuk membaca takbir. Ha, ban cit beudôh laju, óh lheueh nyan teuma sunat beuet jaroe geutanyoe. Nah. Meunyoe teungku imum bunoe bak tasyahud nyang peurtama. Ha, nyan. Nyan hinan karena duek hinan geutanyoe duek tasyahud awai nyan adalah duek droe teuh, kon duek semata-mata untuk ikot imum. Nyan watée tabeudôh geutanyoe dari tasyahud droe teuh nyan bunoe, nyan sunat membaca takbir dan sunat mengangkat tangan. Nah, jadi kesimpulan jih, apabila taduek geutanyoe ngon teungku imum untuk baca tasyahud, kon bak teumpat duek tasyahud droe teuh, nah, nyan watée tabeudôh dari teumpat duek ngon teungku imum bunoe hana sunat membaca takbir. Ka dua boh. Óh lheueh nyan nyang keulhèe. Nyang keulhèe, apabila geutanyoe taduek ikot deungon teungku imum, kon bak teumpat duek baca tasyahud droe teuh. Nyan apabila teungku imum geubeudôh daripada teumpat tasyahud nyan, meunyoe bak surah tasyahud nyang peurtama, geutanyoe wajéb beudôh deungon seugera dan hanjeuet tapeupanyang bak teumpat duek nyan. Nya, umpama jih meunoe. Tanyoe taikot teungku imum bak tasyahud nyang peurtama. Teungku imum ka geubaca, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar." Beudôh. Ka? Sementara itu nyang baru takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan kiban. Bék lanjut lé, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Kiban cit langsung beudôh laju ikot teungku imum. Ya, ya, nyan pun biasa tadi. Pak teungku imum ngon beudôh dia ada kara yo tu. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Padahai nyan kan teumpat tasyahud droe di dia. Ya, kusit taduek inan meunoe untuk ikot imum. Baca ubé nyang tateumé baca sebelum teungku imum beudôh. ban teungku imum ka geubeudôh, bék lé baca teuh. Ha, pakon bék lé? Karena baca nyan kon baca droe teuh. Ha, beucit baca untuk mutabaah imum. Bibim tu mi. Ha, tu mi. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar ju. Ha. Ban? Ha, bu. Ha, Allahumma kan. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Ha, Allahu akbar, geurah teungku imum. Dah ju. Ha, bék asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nya, bék tatamah nyan lé, karena nyan itu nyoe kon bak teumpat posisi tasyahud droe teuh, karena taikot buet teungku imum. Bé nyang meuteumé sibeulom geubeudôh teungku imum, nan sagai itu nyoe nyang tabaca, geubeudôh teungku imum, bék lé tasambong. Nah. Nyoe sama-sama ha bu. Ha, nyan payah babeh tanyoe. Ha, dia tanyoe baru dikheun asyhadu an la ilaha illallah, teungku imum, Allahu akbar. Nyan dia tamah aju. Ha, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nya, nyan pun, nya, na bukon na kait jih cit. Nyan pun apabila tanyoe tapabeh tasyahud nyan, tarumpok untuk rukuk ngon teungku imum. Nah, tapi meunyoe tapabeh tasyahud nyan di tanyoe ban tabeudôh teungku imum ka siteungoh baca Fatihah. Oh, watée geutanyoe baca Fatihah siteungoh teungku imum ka geurukuk, nyan bék pabeh cit tasyahud nyan. Nah, jadi beudôh di tanyoe tamah bukon, ikot teungku imum untuk membaca Fatihah. Nah. Ka lhée boh. Ya. Nyang keuh lagée tapeugah bunoe, meunyoe seandai jih geupeupanyang duek nyan, lagée nyan kon bak teumpat duek droe geuh. Ha. Ya. Ya. Oh, ka geunak sujud, dek. Ha, gobnyan mantong baru geumak. Ya, nah, beutôi. Nyan kiban posisi tanyoe nyang lagée nyan. Ya, nyan geupeunan ureuëng nyang mukhalafah deungon imum. Nah, mukhalafah deungon teungku imum, na mukhalafah leubeh awai. Mana mukhalafah? Peubuet nyang hana sama ngon buet imum. Nah, peubuet nyang hana sama deungon buet imum, baik buet nyan leubeh awai geutanyoe ngon teungku imum, ataupun leubeh awai teungku imum nyang treb ngon geutanyoe, nyan bandua boh nyan huköm jih makruh. Ya, peue makna makruh? Makna makruh, buet nyang tapeubuet dalam berjamaah nyang jeuet keu gadôh pahala jamaah. Ya, ka? Buet nyang tapeubuet dalam jamaah nyang jeuet keu bateue pahala jamaah teuh. Ya. Ka, man kiban cit tanyoe nyang bukon nyang beutôi dalam ikot imum. Nah, nyang beutôi geutanyoe dalam ikot imum, meunyoe bak surah dalam bacaan tasbih, lhée goe geubaca teungku imum, geutanyoe dua goe. Ha, ka? Lhée goe geubaca teungku imum, geutanyoe dua goe. Geubeudôh teungku imum, geutanyoe keu lhée. Ha, di lheueh tabaca nyan, baru tabeudôh. Nyan nyang beutôi. Ha? Ha, karena nyang beutôi geutanyoe dalam berjamaah, yaitu mutabaah. Peue makna mutabaah? Meuikut. Ha, kiban makna meuikut? Setelah teungku imum sampai kepada satu tempat, baru geutanyoe bergerak untuk ke tempat nyan. Ha, setelah teungku imum sampai bak tempat rukuk, baru geutanyoe tatreun untuk jak rukuk. Setelah teungku imum sempurna geudong untuk iktidal, baru tabeudôh geutanyoe untuk ta-iktidal. Ha, setelah teungku imum trok dhoe geukeudeh bak tempat sujud, baru tatreun geutanyoe untuk tajak sujud. Nyan geukheun deungon mutabaah. Nya bahasa kitab, meunyoe bahasa geutanyoe meuikot. Tapi meunyoe kon posisi nyang lagée nyan, kiban kon lagée nyan, teungku imum Allahu Akbar geurukuk, geutanyoe pih Allahu Akbar sigoe ngon imum. Ya, ka? Allahu Akbar geurukuk, Allahu Akbar sigoe nyan. Sami Allah teungku imum, sami Allah geutanyoe. Nya, nah. Nyan geukheun buet nyang lagée nyan, buet nyang kiban geukheun geutanyoe, meunyoe bahasa geutanyoe makruh, karena buet nyang geutanyoe peubuet nyan meusigoe ngon buet teungku imum. Nah. Nyan ka laén lom, kan? Ha, Allahu Akbar, teungku imum keuneuk sujud, Lé makmum ka trok keudeh bak teumpat sujud, teungku imum gohlom trok geuh. Nyan, kan, nyan kheun mukhalafah. Nyan lagèe makna bunoe. Meunyoe mukhalafah nyan dalam saboh rukun geutanyoe lagèe nyan, nyan huköm jih makruh. Meunyoe leubeh daripada saboh rukun, nyan jeuet keu bateue seumayang. Ya, ya. Nyoe na teungku imum, na teungku imum kok cepat. Dia lambat baca. Ya. Jadi teungku imum peugah dia lambat, dia kiban tu dia baca saja, dia tak hana beutôi. Ya. Nyan kiban ni dia. Ha, nah. Adak jih miseue meunoe, teungku imum geubaca Fatihah tajam. Seumeuntara geutanyoe makmum geuyue deungoe Fatihah teungku imum, meunyoe teungku imum geubaca deungon jihar. Ka? Tapi meunyoe tadeungoe tanyoe Fatihah teungku imum, keujadian jih lagèe tanyoe. Ya, abéh geubaca teungku imum baru tameulai tanyoe baca Fatihah, siteungoh tabaca tanyoe ka geurukuk. Ya, ka? Nyan meuki, nyan berarti geubolehkan bagi tanyoe untuk tabaca Fatihah meusigoe ngon imum. Ya, ka? Meusigoe ngon imum. Dia lagèe tarawih juga. Ha, baca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, geudeh, waladdallin, tiga piu. Ha, tanyoe kiban, ikot ju. Ha, ikot ju baca Fatihah ngon teungku imum, karena lagèe tapeugah tanyoe teungku imum terlalu cepat dalam bacaan, sehingga meunyoe taikot tanyoe lheueh geubaca teungku imum baru tabaca Fatihah, hana tateumé baca Fatihah ka geurukuk. Ya, nah. Nyan nyoe jeuet baca deungon meusigoe ngon teungku imum. Ha. Walaupun wajéb. Nah, karena lagèe tapeugah tanyoe, buet nyang geupeubuet lé teungku imum nyan ka mukhalafah deungon keuteuntuan dalam beurjamaah. Nah, nyang keuteuntuan droe nyang beutôi kiban teungku imum. Nah, phon lheueh baca doa iftitah, kemudian baca Fatihah, tanyoe makmum deungoe Fatihah geubaca lé teungku imum. Óh lheueh geubaca Fatihah teungku imum geupreh siat, nyan, nah, kadar baca Fatihah geutanyoe makmum nyang seudeurhana, bèk langsong laju geubaca ayat. Lheueh baca ayat, lheueh baca Fatihah geutanyoe makmum nyang seudeurhana, baru geubaca Fatihah lé teungku imum. Nyan tanyoe makmum tateumé deungoe Fatihah teungku imum nyang huköm jih sunat, óh lheueh nyan teuma nyang keudua tateumé deungoe bacaan ayat teungku imum nyang huköm deungoe jih pun sunat. Ha. Tapi meunyoe lagèe tapeugah bunoe, teungku imum geubaca ju Fatihah tajam-tajam, geutanyoe meunyoe hana tabaca Fatihah teungoh teungku imum baca, nyan hana baca lé. Ya, nah. Nyan sama deungon peue? Geutanyoe hana tateumé deungoe Fatihah nyang geubaca lé teungku imum. Óh lheueh nyan phon lé teungku imum lheueh geubaca Fatihah, langsong ju. Ha, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ka sambung ju lom. Ha. Seumeuntara geutanyoe hana tateumé deungoe ayat nyang geubaca lé teungku imum. Nah, nyan. Bak iftitah nyoe jeuet tameulakée lom. Teungku imum geubaca Al-Fatihah. Nyo. Nyoe mantong meulakée bak iftitah nyan keu ka teulambat, ka habéh. Nyo. Al-Fatihah, silap nyoe. Nyo. Nyan bagi deh. Nyan hanjeuet rukuk geutanyoe pada keutika teungku imum geurukuk, wajéb peuhabéh baca Fatihah geutanyoe kadar nyang ka tapeuhabéh watée untuk baca doa iftitah. Ha, kadang na nyang meunoe deh. Ha, miseue tatamong dalam seumayang, teungku imum ka lheueh baca Fatihah. Ha, Allahu Akbar deh. Karena biasa droe deh, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ya, Allahu Akbar. Ka geurukuk teungku imum. Ya, itu nyang baru wa asila. Fatihah hana meutakeuh bilok. Ya, nyan baki, nyan di tanyoe wajéb baca Fatihah kadar nyang ka tapeuhabéh watée bunoe untuk membaca doa iftitah. Ya, nyan hanjeuet rukuk laju. Ya, karena beukon, karena tanyoe bunoe muwafiq nan ni ureuëng nyang tamong lam seumayang kadar watée meurumpok baca Fatihah nyang sempurna sigohlom rukuk teungku imum, tapi watée nyan di tanyoe ka tapakée untuk membaca doa iftitah. Ya. Nyan di tanyoe wajéb membaca Fatihah nyang sempurna, walaupun teungku imum ka geurukuk, di tanyoe hanjeuet rukuk. Ya. Hal. Cuba ya? Nyoe, óh watée lheueh habéh bacaan Fatihah geutanyoe, teungku imum ka geuiktidal. Nyan meunan, nyan baki. Nyan di tanyoe teutap meurumpok rakaat, karena bunoe hana tarukuk beserta teungku imum karena uzur. Ha, peue udhur? Untuk tapeuhabéh bacaan Fatihah. Ha. Tapi meunyoe hana tateumé rukuk tanyoe karena tabaca ayat, nyan hana meurumpok rakaat. Ha, kan Teungku Imum ka geurukuk, dia tapeuhabéh ayat gitu. Ha, kenapa Bapak seumayang luhur, seumayang asar gitu? Ha, Teungku Imum Allahu Akbar, dia baru, "Wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abadtum." Sami Allah. Teungku Imum gitu. Nyan di tanyoe hana meurumpok rakaat. Ya, nah. Ka di bak surah bunoe Teungku Imum baca, tajam baca Fatihah. Lagèe bak doi nyoe, contoh jih bak seumayang tarawih nyoe sering tajam. Ya. Nyang peuleubeh gèt nyan tapreh bacaan Fatihah Teungku Imum, pun baca keu Teungku Imum. Kira-kira. Nyan tanyoe baca meusigoe ngon Teungku Imum. Nah, cuman bacaan meusigoe ngon Teungku Imum nyang pada hakikat jih makruh. Ha. Ya, ya, nyang pada hakikat jih nyan makruh tanyoe tabaca sigoe ngon Teungku Imum. Tapi karena lagèe tapeugah bunoe hana mungkin untuk tapeuhabéh Fatihah meunyoe lheueh baca Teungku Imum, maka tabaca sigoe ngon Teungku Imum nyan, nyan geumeuafkan. Ya, mana geumeuafkan, hana makruh. Ha, pakon hana makruh? Karena terjadi kesalahan pada Teungku Imum. Ha. Karena nyang seharus jih lagèe tapeugah bunoe, baca Fatihah nyan, gobnyan deungon bacaan nyang sederhana. Óh lheueh geubaca Fatihah, gobnyan bèk langsung laju geubaca ayat. Kiban cit beuna saktah nyang dalam bahasa kitab, makna saktah nyan piôh kadar untuk membaca Fatihah makmum nyang sederhana. Ya. Dan piôh nyan kon makna jih piôh sama sekali hana geukheun peue. Ha? Dalam piôh nyan Teungku Imum arti jih hana geujihar langsung deungon ayat nyang geubaca. Meucit dalam piôh nyan teutap geubaca ayat-ayat sigoe geuh. Ha. Tetapi ayat nyang geubaca nyan kon ayat untuk baca Fatihah nyang lheueh nyan rukuk. Ha. Wajib lheueh habéh baca Fatihah makmum kira-kira nyang sederhana, baru gobnyan, "Bismillahirrahmanirrahim." Ya. Pokoknya lagèe nyan trép that nunggu. Hai untuk meurumpok falah. Ha? Ya bagah-bagah dah, apa ka keu menurut nyan. Ya, nah. Tapi na lôn deungoe surah budaya. Oh, itu na. Pokoknya sembahyang tarawih tadi nyan diubah dulu. Yang mau pergi rumah tahu. Ya. Karena lagèe dua bunoe, nyan buet nyang tabuet nyan dalam mukruh, mukruh, mukruh sabe. Ya. Jadi, meunyoe mukruh tanyoe dalam berjamaah, teuntèe saja hana fadilah berjamaah, hana pahala. Ha, ka hana pahala. Ya, di sama-sama tanyoe Teungku Imum salah, tanyoe ikut salah. Ya. Ka teuma ka lagèe nyang musim bagi teuma, ka keu lagèe apa? Ya. Meunyoe ka musim lagèe nyan daripada hana, ka keu. Ya, mana daripada hana, meusti taseumayang sidroe teuka hana. Ya. Óh lheueh nyan man teunak mita jamaah laén nyang keu lagèe nyan pih hana teumpat mita. Nyan daripada tajak duek-duek, tajak jak-jak óh laén, ka keu taikot. Ya. Ya, ya. Jadi nyang lagèe nyan, ya, memang meunyoe bahasa kita juga, untuk jadi imam nyoe adalah brat. Ya, brat tanggung jawab geutanyoe sebagai imam dalam pelaksanaan berjamaah. Ya. Cuma ini saya gagah tu, ya, pulo media nyoe lagèe musim inoe ka le baca mungkin hafiz-hafiz Al-Quran nyan. Nyan ju. Ya, puna geutu'oh tata cara berjamaah ngon hana. Oh, mi. Ya, ka? Ya, nyan nyoe dalam keutentuan droe hanjeuet lagèe nyan. Ya, karena meunyoe bahasa tabuet nyoe buet ibadah nyoe hanjeuet meu-eu nyang pertama. Óh lheueh nyan hanjeuet taikot perkembangan zaman. Iban cit lagèe nyang aturan, lagèe aturan droe, lagèe nyan payah tapeubuet, walaupun zaman ka bermacam-macam. Ha, ureueng galak geubagah-bagah. Itu nyang peue tajak peubagah seumayang. Nah, habéh. Ha, nah. Ureueng galak geubagah-bagah, peue seumayang itu nyang peuet rakaat, takoh ju dua rakaat. Ya, hanjeuet. Tetap jih hukum dalam bukan menjalankan ibadah, tetap hana ikut dengan perkembangan zaman. Ya, zaman keu lagèe nyoe, ya, tetap keu beda. Ya. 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 Berarti ka leubeh pat. Ya, nah, kan? Artinya ureuëng pertama hafiz, óh lheueh nyan mengerti dengan tata cara berjamaah, óh lheueh nyan teuma tanyoe imum nyang bukon makmum nyang ikut, yaitu dengan bukon sangat tenang, ikhlas bak ikut, nyan cukup raya that pahala. Ya, ka? Karena salah saboh pahala nyang bukon nyang geurumpok lé imum, nyang geumeurunoe nyang pertama membaca Al-Quran, kemudian untuk geudong imum, bukon berjamaah dan disenangi oleh makmum. Nyan keulebihan imum nyan teungoh uroe akhirat, hana meurumpok geukalon daripada huru-hara kiamat. Hana geuteupeue geuh nyan huru-hara kiamat. Ha, karena geuh nyan ka geusiblah lé Allah bak teumpat nyang khusus nyang hana meurumpok deungon huru-hara kiamat. Ha, termasuk ureuëng nyang dong imum lagée tapeugah tanyoe nyang disukai oleh makmum, óh lheueh nyan nyang keudua ureuëng nyang azan untuk memberitahu masuk itamong watée seumahyang, óh lheueh nyan nyang keulhée ureuëng nyang brat dalam mencari rezeki. Ha, mana brat susah. Ha, bak mita rezeki susah. Ha, payah bak meurumpok rezeki geuh. Ha, tetapi tetap berusaha, nyan lhée droe ureuëng nyan teungoh uroe akhirat nyang ditempatkan lé Allah bak teumpat khusus nyang hana geuteumé kalon huru-hara kiamat. Ha, hana geuteumé kalon nyang timbangan, hana geuteumé kalon nyang di siratal mustaqim. Hana nyan. Ha, karena ka geupeuduek bak teumpat nyang khusus. Ala kasibin nyang geupeugah lam kitab Sirus Salikin, nyan ala kasibin, ala kasibin nyan biasa tanyoe ateueh peurmandani nyang sangat indah. Ha, nyan ureuëng nyan lhée droe lhée boh golongan nyan geutempatkan bak teumpat nyang bukon nyang sangat indah nyan. Ha, nyan lhée droe ureuëng nyan. Ha, ha? Dan ureuëng nyang berusaha, ya, na dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bisa usaha tersebut menggugurkan dosa. Na dosa tanyoe nyang hana amphon deungon istighfar, hana amphon deungon bukon tateumeudua, hana amphon deungon taseumayang dan sebagainya. Tetapi amphon dosa tersebut dengan keringat. Nah, peue makna keringat? Dengan keringat, yang keringat nyan untuk mencari nafkah, ya, membiayai ataupun mencukupkan kepada dirinya sendiri dan juga kepada keluarganya. Ya, karena pernah watée masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng keureuja brat, ureuëng bukon susah dalam mencari rezeki. Ya, sehingga Rasulullah geucom jaroe ureuëng, berarti katanya, ya, tukang batu keunan, ureuëng péh-péh batée. Ya, jaroe geuh nyang cukup gasa. Sehingga watée geujak meurumpok ngon Rasulullah lé para sahabat geuh bukon geutham, hanjeuet jak mumat jaroe ngon Rasulullah lagée nyan. Ha, jaroe lagée bak kurma. Ha, geuh nyang gasa, ha, that jaroe. Jadi geutanyong lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyoe watée tanyong, "Hai, pakon droeneuh gét that gasa nyan jaroe neuh?" Ya, geupeugah, "Ya Rasulullah, buet lôn adalah lôn jak péh-péh batée, ya Rasulullah. Nyang deungon buet lôn péh batée nyan, ya Rasulullah, lôn untuk menghidupkan keluarga lôn. Ya, na aneuk lôn dan keluarga lôn di rumoh nyang sangat membutuhkan kepada biaya, ya Rasulullah. Nyoe kheueh lôn jak mita rezeki untuk membiayai keluarga. Nyan kheueh nyang buet lôn, ya Rasulullah, tiep uroe." Ya, sehingga neukheun lé Rasulullah, "Haza yadun." Ya, nyang watée nyoe, nyoe jaroe nyoe hana jipajoh lé apui nuraka. Geucom jaroe lé Rasulullah. Ha, jaroe ureuëng nyang bukon nyang bekerja untuk keluarga bunoe, nyang deungon sabab nyan jeuet keu gasa jaroe geuh, itam kulét geuh, ha, sehingga Rasulullah geupujoe ureuëng nyan, artinya jaroe nyoe adalah jaroe nyang hana jipajoh lé apui nuraka. Ya. Eh? Hai nyang pertama nyan kesabaran ilée nyang paling utama, kan? Ha, karena dalam berusaha geutanyoe nyang pertama kesabaran, apalagi usaha geutanyoe nyang lagée tapeugah bunoe usaha nyang sangat brat, kon usaha nyang mudah. Meunyoe hana kesabaran, teuntée saja le lom timbul-timbul hal-hal nyang hana gét, ya, ka baki, ka nyoe jadi segala macam. Ka, jadi nyang paling nak peugah bunoe, na dosa geutanyoe nyang gugur dengan usaha, ya, ataupun dengan bekerja, ya, dengan mencari nafkah, ya, mencari rezeki, ya, untuk keluarga. Karena bukan dengan geutanyoe mencari nafkah seperti demikian, yang pertama untuk kebutuhan droe dekat terpenuhi, óh lheueh nyan yang kedua kepada keluarga geutanyoe. Óh lheueh nyan nyang keulhèe, han teujadi geutanyoe ureuëng nyang meuminta-minta. Ha, han jeuet keu ureuëng nyang meulakée-meulakée lam basa tanyoe. Ha, karena dalam pandangan agama, ureuëng meulakée-lakée nyang untuk pribadi lagée tapeugah tanyoe beu-o bak keureuja, nyan hana gét dalam pandangan agama. Ha, meulakée beu-o keureuja nyan hana gét dalam pandangan agama. Tapi lheueh takeureuja nyoe hana meurumpok, ya, meunyoe hana talakée, jeuet keu binasa teuh ataupun jeuet keu deuk teuh lam basa tanyoe. Ya, nyan lakée untuk keperluan nyang seperti demikian, geutanyoe pun ureuëng nyang bak geulakée nyan juga wajéb tabi. Ya, turun ka deuk. Ya, meunan ka. Jadi bék tapeugah nyoe da ureuëng-ureuëng sehat. Ya, óh lheueh nyan teuma deuh tanyoe ék geukeureuja. Ha, tapi lagée tapeugah, ya, meulakée bak tanyoe, nyan hana gét dalam pandangan agama. Ha, tapi meunyoe ka geulakée, nyan nyang bék tulak. Ha, meunyoe ka geulakée, nyan bék tulak. Pakon? Karena dalam ungkapan geutanyoe, miseue na laén han mungken geujak lakée. Ya, nah, ka? Tapi karena hana laén, ya, maka ka kheueh roh geulakée. Ya, maka tabi deh, bina keumampuan. Ya, dan bék dia geun-geun bék. Ya, kon neujak hal laén ni dia, ya, dan bék. Ya, karena lagée tapeugah tanyoe, seandai jih na bak laén, han mungken lagée nyan. Ya, meunan lam ungkapan. Ureuëng nyang na ibadah, jak geumeuji keunoe, watée ka watée seumayang teubiet. Nyoe, nyan bagi, hana peue tabi ju. Ha, nah. Karena bukan, karena lagée tapeugah bunoe. Karena gobnyan, gimana kheun meugleh, ya, meugleh ibadah gobnyan dengan kemanusiaan meugleh. Ya, ada jih peue, gobnyan dia geumita rezeki, sehingga hana geurumpok peubuet ibadat, nyan hana meurumpok teumpat khusus nyang lagée tapeugah bunoe. Tapi gobnyan meurumpok bukon geumita rezeki dan mita rezeki nyan deungon susah payah, tetapi ibadah gobnyan hana tinggai. Ya, ka? Nyan nyang ureuëng nyang peugah bunoe ala kasibin di ateueh saboh teumpat nyang sangat indah daripada permandani. Ya, ka beh, oh, lepas lebih, oh. Oh, gaji, oh, jadi gimana? Ya, tapi dia benar, ya, meunyoe na lebih ju. Ya, nah. Ya. Mengenai lheueh seumayang, lheueh teungku-teungku. Kebiasaannya umat jaroe. Ya. Umat jaroe nyan memang akan geuyue ataupun memang akan nyang Aceh? Ya, memang geuyue. Ya, karena jih na dua boh ketentuan. Pertama, apabila geutanyoe sigohlom taseumbahyang, ka lheueh tamumat jaroe. Ha, nyan mumat jaroe lheueh seumayang nyoe hana sunat lé. Tapi jeuet, ya. Teuma sigohlom seumayang nyoe hana tamumat jaroe. Nyan lheueh seumayang nyoe sunat menjabat tangan. Ya, sunat, ya, sunat. Tina fahla dih untuk tamumat jaroe nyan. Ya. Bahkan meunyoe untuk geutanyoe jinoe deungon tamumat jaroe nyan na bukon na nilai khusus. Peue makna nilai khusus? Padahai tanyoe nyang hantom meurumpok ngon tu watée tamumat jaroe nyan ka meurasa lom erat lom hubungan. Ya, ka? Ya, tamumat jaroe ka meutamah sang ka brat lom, bukon ka terikat lom tanyoe. Ya, nah. Jadi, meunyoe tanyoe bunoe ka lheueh tamumat jaroe sigohlom, bukon sigohlom taseumayang, nyan berarti untuk lheueh seumayang hana sunat lé. Tapi meunyoe tamumat hana peue. Ha, tapi meunyoe hana sigohlom seumayang hana tamumat jaroe, nyan sunat lheueh seumayang untuk mumat jaroe. Ya, nah. Maka lagée tapeugah tanyoe jeuet keu meutamah nilai nyang laén. Ya. Nyang ka jeuet nyoe, wallahu a'lam. Ya, tak, ada dia dan kok, jeuet, ada dia dan. Dan Allah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.